Ас-үөл туһанааччыга ыраас тиэрин туһугар аһы-үөлү бэлэмнээччи сылга түөттэ сокуон быһыытынан анал лабораторияҕа бэрэбиэркэни ааһыахтаах. Бүгүн биһиги аһы-үөлү бэлэмнээччини хонтуруоллуур лабораторияҕа кэлэн ыалдьыттыыбыт. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччүм Соргу Дугуй буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбитигэр үтүө күн буолуохтун. Ас-үөл Туһанааччыга ыраас тиэрин туһугар аһы бэлэмнээччи анал лабораторияҕа бэрэбиэркэни анаалыһы ааһыахтаах эбит. Биһиги оннук тэрилтэ кэлэн турабыт. Мин бу тэрилтэ инженера Виктория Викторовна Васильева. Виктория Викторовна, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Мин маннык тэрилтэлэргэ сылдьыахпын наһаа баҕарбытым. Биһиги оҥорон таһарааччыларбыт төһө бэрэбиэркэни ааһаллара буоллар, төһө ыраас аһы биһи аһыыларбыт буоллар диэн ыйытыы наар киирээччи. Өйбөр анаабар дьэ эһил аҕатын хамнаскытын билээрим бүгүн кэллим. Кэпсиэн дуо лабораторияҕыт туох сыаллаах-соруктаах үлэлиирий? Улахан баһыыба тирдэх баарын эһи бүгүн кэлбиккитигэр тоҕо диэтэҥҥин биһиги үлэбит кырдьыктыы наһаа теневой күн да көстүбэт ханна да улаханнык аһыллан кэпсээбэт үлэбит Саха иһигэр буолана икки лаборатория баар ветеринардый лаборатория уонна санитардый лабораториялара диэн баар аха уруккуруккаттан кинилэр но урбаанньыктар чиэһинэй бэрээдэктээх урбаанньыктар бэйэлэрин астарын бэйэлэрин истэрин бэрэбиэркэлэниэхтэрин баҕаран тураннар чаастатык бэрэбиэркэлэниэхтэрин баҕаран тураннар бу лабораторияҕа көмөлөһөннөр кинилэр бу узкий специалистар биһи мунньустаммыт бу лабораторияҕа аккредитация Москванан через аастыбыт. Өскөтүнэн остолобуой үлэлэтэр буоллаххына, өскөтүнэн кафе үлэлэтэр буоллаххына, хайаан даҕаны ирдэбил быһыытынан бу маннык хонтуруолу ааһыахтаах эбиккин дии. Оннук аһаабыт Россия үрдүнэн ас астааччыларга наһаа күүстээх хаконнар киирэн тураллар. Ол таһынан прослеживаемость диэн билин федеральная государственная информационная структуралар били сетевойга киирэн тураллар. Ити честный знак диэн дьоннор истэллэрэ буолуо, Меркурий диэн тыллар ити да ити тылларынан чисто бартынан бэрэбекэннэр ас. Билин ас өттө наһаа кытаатан турар. Аха, олен тегел ас астыыр объегын даҕаны, ас астаммыт аһын даҕаны бирөөккөнөхтөх. Виктория Викторовна, оччо биһиги кистэлэҥинэн этэрэ биһиги оҥорон таһарааччыларбыт төһө ыраастарый? Оттон биһигини кытта үлэлиир тэрилтэлэр, договор түһэрсибит тэрилтэлэр быыстарыгар наһаа ыраас тэрилтэлэр бааллар. Кырдьыктыы биһиги ону көрөммүт ис испииттэн эмиэ үөрэбит. Тоҕо такин биһи эмиэ киэҥ туттабыт. Дьон туһугар үлэлиир. Дьон туһугар бу тэрилтэ бэйэтэ баҕа санаатынан үлэлиир эбит, ыныктык сууналлар, ыныктык тарааналлар, оннук тэрилтэлэр бааллар кырдьыктыы. Антон булана, хорох тэрилтэлэр булана хокуон ирдэбилин эрэ иһин оҥосточчулар эмиэ бааллар. Ол гынан баран били хорох тэрилтэлэргэ хууйааһын тарааһын мөлтөх буолааччы. Ону оллааны то биһи наар көрдөрөн биэрэбит. Холобура эһиги бүгүн результаткыт куһаҕан диэн. Оччоҕуна дьэ кинилэр иккистээн, үһүстээн сууналлар, тарааналлар. Конечно, биһиги сылбы сорукпут диэн именно онно хатар, что эн бэйэҕин ырааска тардаргар, тэрилтэ ырааска тарданаргар. Оннук буолаа дии. Онтон оҥорон таһаараччы бэйэтин суобаһыгар буолаа дии уонна сокуон ирдэбилинэн маннык баар буолар буолаа дии. Оннук аха отун ас астааччылар буолаана били наһаа аһары туора-маары барбатыннар диэн хокуон бар. Бэрээдэк бар буолуохтаах. Бэрээдэк бар буолуохтаах. Уна ирдэбил чисто барыта улахан кыра биир киһи сүүс тэрилтэлээх сүүс киһилээх тэрилтэ диэн араарбат. Чисто требование чисто балагыр тэбистең. Аска даҕаны, объекка даҕаны. Виктория Викторовна, эн бу идэҕэ хайдах кэлбиккиний? Бэйэн технолог идэлээххин дии, билэрбинэн? Инженер-технолог пищевой промышленностька үөрэммитим. Бэйэм аска чугаспын, производствоны үчүгэй билэбин. Оны уже хүбэттэн таққа хыл мин именно сертификация уонна декларация оҥоһуутугар үлэлээбит олох опыттаах киһибин. Ол онно үлэлии сылдьаммын бу урбаанньыктар миигин угуйаннар уонна сэтэгэл дэлби убеди гынаннар лаборатория биһиэхэ наада диэн этэннэр. Ол иһин кинилэр тылларын истэммин, кинилэр наадаларын истэммин, дьэ бу лаборатория диэҥҥэ киирэн биэрдим. Аха, бу тет сылана кэлбитим. Уонна бу инженер по качеству диэҥҥэ киирэммин лаборатория ис докуменын барытын үөрдэммин бу быйыл сүүс төрдүнчэ курдук докумены оҥорон билин система курдук лаборатория киллэрэн үлэлии сылдьабын. Ол иһин мин бу именно лаборатория менеджер буолабар иккистээн профессиональный переподготовка ааспытым. Үлэни хаһан баар биир эрэ өттүттэн көрөбүн, бу үлэ туһалаах туһуохту диэн. Кини туһаны кимиэхэ аҕалар диэн. Холобура, если бу үлэ туһалаах буолаана кинини баһыйарга Эбэһэтинэ киһи баҕа санаата уһуктуохтаах диэн диэн мин толкуйдаахпын. Бу биһи үлэбит плана наһаа урбаанньыктарга наадалаах эппитим дии кинилэр баҕа санааларынан бэйэлэрэ сүрэхтэрэ ыалдьар тугун кэлэннэр кэпсээннэр ол иһин мин кыдьыктыы кинилэргэ туһа туһалаах лаборатория тахстын диэн киирэммин бу үлэлээн бүгүҥҥээҥҥи бу система оҥорон этэҥҥэ аһаа билин уже эдэр үлэһиттэри ыламмыт лабораторияҕа билин баҕа санаам эдэр хаха иһигэр эдэр ыччат бу узкой специальноһа баһылаатыннар уонна в будущем даҕаны уже кэҥэтэн үрдэтэн уонна өссө үчүгэйдик чопчуйан таһаардыннар дьон баҕаналар. Наһаа үчүгэй биһи аспыт биһиэхэ ыраас кэлэрин туһугар эһир үлэ хамсыы дьарабыккитии манна анализ оҥороҥҥутии манна кини кэлэн аһын бэрэбиэркэлэтиэн сөп уонна тэрилтэтин иһин да Оннук аха. Хаһан баар урбаанньыктар былаана били дьигинэн бириэмэлэр олох суох. Кыдьыктыы этэн көрдөхө кинилэр былаана төбөлөрүн ыннык элбэх кыһалҕалар наһаа элбэх. Ол иһин баланы кинигэ үчүгэй грамотнай профессиональный специалистар наһаа наадалар. Ону манна кэллэхтэринэ биһиги кинилэр үлэлэрин төгүрүччү туох сокуон требованиятын, ханнык документ наадатын, туохха кэлэн иҥниэхтэрин бартын кэпсиибит. Бартын кэпсиибит, кинилэргэ көмө буолаатыыбыт. Саҕалааччыларга оччоҕуна өссө үчүгэй буоллаа дии кэлэллэрэ. Оннук аха, хаҕалааччы. Ыйан кэрдэн биэрэр булаккыччы элбэх буоллаа дии ирдэбилгит. Элбэх аха, ити сокуон ирдэбили уларыйар, хайыыр, дьэтибилин честный знака киирин наһаа эрэдэнэлэр, Меркурийга киирин наһаа эрэдэнэлэр, кып-кыра тэрилтэлэр барахсаттар билин олох Онтон оттон хабыллан да хаалыктарын эмиэ буоллаа дии. Оннук, оннук, аха. Оннук, аха, ирдэбили кыайбакка. Заявка на исследование пищевой продукции толотторабыт. Барытын быһааран биэрэбит туу ханна хуруйалларын, хайдах отбор проб оҥороллорун, хаһан аҕалалларын. Онтон буллаана годовойга эмиэ заявление на годовой договор производственного контроля толороллор. Антон, эн манна туох үлэни толороҕунуй? Мин приемкаҕа олоробун. Именно бу заказчиктары кытта телефонунан, WhatsApp, почта, обзвонин барытын мин оҥоробун. Барытын быһаарабын, что да как, куда, когда. Дьону кытта үлэлиир. Аха, дьону кытта үлэлиибин. Тугу сыыһа аҕалалларый, тугу сөпкө аҕалалларыгар сүбэлиэҥ этэй Василина? Обычно докумуону сыыһа толорон аҕалбыт буолааччылар. Мин, мин быһаарбытым үрдүнэн, но ничего страшного, биһи маны хаҥаттаан распечаткалыыбыт, хаҥаттаан манна на месте ол продукцияны көрөммүт толоробут. Онно продукцияны граммовкатын сыыһа аҕалбыт буолаллар. Маннык арай тефтелин дииллэр, онно биир штука маннык котлета аҕалаллар диэби курдук. Ону оннук хатаан көрүллүбэт буоллаа Хаста показательга ол биир тефтелик хайдах да барбат. Төһөл баҕа аҕалыахтаахтарый холобура? Это 300 грамм, егер 305 грамм. Отон ханнык продукцияттан смотря. Арай молочка ду, пищевой продукция ду, полуфабрикат туйун буллаан отон араастаах. Протокол таҕыстаҕына эрийэбит, скаҥҥытын почтаҕатыр ыыттыбыт диибит, уонна бу кэлэҥҥит оригиналы ылыаххытын сөп диибит. Ото ханнык показатель баарынан, чэ саамай уһаабыта 10 күн буолуо. Онто туора туох куһаҕан иһин көрдөрүү таҕыстаҕына эһиги тугу сүбэлиигитий хайдах кинилэргэ рекомендация бераҕытый? Оттон куһаҕан туох таҕыстаҕына диэн аһаа тол араас туохтан зависи гынар буллаа дии арай хадыр сыыһа аҕалбыт там кирдээх иһиккэ суулаабыт или кухнята бэйэтэ кирдээх отон бартын быһааран биэрэбит олох хайдах ылбытын точно билэбит уонна ханныра сыыспыт буллаҕына онтукатын көнөттөрөбүт уонна хаҕаттаан повтор аҕалар Оччоҕуна эһиги били киһиттэн анализ ылаллар дии, хаан аналиһын онно тугун диагноһын быһаараллар дии. Эһи анализтаргыт эмиэ туох онно кирдээҕин тугун сыыһа-халты буолбутун эмиэ быһааран сөп буоллаа дии. Эмиэ быһааран сөп. Или сыата туох сыыһа аҕалбыт, сыыһа храни гыммыт, или отбордаан баран наһаа өр буолан баран аҕалбыт диэн буолуон сөп. Туох эрэ табыллыбат диэн буллаҕына биһи син биир сөбүлээн биэрэр буллахпыт дии. Син биир поддержкалыахпыт, өйдүөхпүт, көмөлөһүөхпүт предпринимателлэргэ. Виктория Викторовна, эн сүрбэттэн тахса сыл үлэлээтим диэтин, ол кэмҥэ бу маннык аска-үөлгэ ирдэбил төһө уларыйдай? Оттон хонтуруол киирээһини үрдээтэ диэхпин сөп, аһа кытаатта диэхпин сөп. Однозначно былааны биир өттүнэн былааны ити документ оҥоһуллар сертификация лиидиитим, онтон билин декларация үлээбитим. Ол иһин декларация өттө, конечно, биир өттүнэн үчүгэй производитель алы арыы били документ, документ ылар тэрилтэтигэр уже наһаа маннык зависимый буолбат буолла. Аха, онтукута үчүгэй. Ол гынан баран, дьэ, кыдьыктыы хонтуруол өтүнэн хаачыстыба өттүгэр дьэ киирээһин киирэн айрар. Онтукута эмиэ үчүгэй. Дьиҥ дьиҥинэн ити үчүгэй, потому что рынокка Добросовестный урбаанньыкта хаалыктаахтар. Именно ыраас дьоннор хаалыктаахтар. Ыраас ыраастык астыыр тэрилтэлэр хаалыктаах. Потому что барыта биһиги бэйэбит здоровьебытыгар охсор. Биир ки бэрэскини биирдик астыыр этэ да. Иккис чүчэ бэрэскини атыннык астыыр. Ингредиеннэр барыта биирдэр. Олин ол оннук буолбатын туһуттан эбиһээтинэ биир качественный показатель чинчийиллэн тахсыахтаах ити именно тэрилтэлэргэ эн дьиэ хата бар аста диэбиккэ да а вот тэрилтэнэн маһыҥҥа туттараҥын нэһилиэнньэни хата буолхана барыта биир чинчийиигэ киириэхтээх. Ол контрола ханна ааһарый? Бут лабораторияга биһиэхэ бэйэтэ туспут билин Россия да лаборатория бааллар этекеле бу хахайригер да хаста лаборатория бар. Кини баҕаатынан ханна бар обращайся гынан сөп, ол быыгар биһиэхэ да кэлэн сөп. Эн ти специалист быһыытынан эттин дии, онто холобура мин бу судургу атлаһааччы холобура бу биир тэрилтэ булочката атын буолуо, иккис тэрилтэ булочката атын буолуо, мен хантан билэбин холобура кини үчүгэйдик хаачыстыбалаахтык астаабытын. Ага. Вот биһиэми итини биһиэми потребители бахпыт. На самом деле биһиэми ону уже нэһилиэн атылаачы, мин эми арар маҕаһыҥҥа кэлэбин. Уонна били уже профессиональное качество буолан сразу көрөбүн. Бу холобура колбаса краковская этэр, но кини олох атын. Кини ГОСТовская продукция. Мин кини хайда буолтаан билэбин, но урбаанньык сыыһа оҥорбут. Сразу көстөр холобура. Ол эн билэрим буола, биһи буолаҕына холобура инник технолога хоожоннор хайдах билэбитий? Аха. Вот эһи билэгити ити кыжыкты ыарахаттардаах. Итини ол иһин ити эксперттэр диэн баалар. Ол иһин ити биребекке кэмигэр надзорная организация диэн баар. Холобура итинниктэр, холобура качественный показательга диэн дьиҥ дьиҥинэн улахан маны контрол киирбэккэ турар. Самый главный государство бэйэтин сыалынан-соругунан ирдэбилинэн туруорар показатель безопасности бу здоровья эчити буолуохтаах. А так качественныйга улаханнык якамат. Но качественный показатель именно урбанника тоҕо нааданы? Тоҕо деген бу эһиги хасын кэлэххинэ бу булочка холобура плюшка московская диэн баалды хытар буолар дьахала кини барытыр биир ханнык бар маҥҥа барыта биир биир формалаах буолуохтаах биир оннук же сахарынан обсыпкалаах буолуохтаах барыта оччоҕуна биирдэ эрэ билээт бу ас именно маннык буолуохтаах этэ диэн оччону кии билэр а так холобура бүгүн биир маҥа кыраҕынан плюшкан атын сытар формата атын маҥа атыны кытар ханна эрэ хаахырар элбэх ханна эрэ хаахырар кыра это уже нарушение курдук. Онтон хин биир киһини албыннаабаккын дии, хин биир киһи бэйэтин тылынан даҕаны боростуойдук эттэхэ да, хаачыстыбатын билэр буоллаа дии. Дьэ манна эһиэхэ оборудование бөҕөтүн турарын көрбүппүт, туох аппараттар ол бородукцияны бэрэбиэркэлэри биһэ бааласта көрдөрүҥ да. Аха, баран көрөхпүтүн сөп. Бу биһиги билигин средоварочнай диэн помещение киирдибит. Бу хос буоллаҕына именно ити аһы бэрэбиэркэлээһиҥҥэ бастакы ступень буолан кини манна именно ас бэрэбиэркэлэнэгэр среда буһарыллар. Среда диэн ити ас туһугар ас бэрэбиэркэлэнэгэр материал. Ол материал үрдүгэр дьэ пассив оҥоһуллан как раз показатель үөскүр. Холоро кишечная палочката элбэх туһуохту бу аска. Эбэтэр бу бу помещение смывы ылылып балана ол элбэх туһуохту диэн. Сальмонеллез бар туһуохту диэн холобура да. Оны микробная обсемененность элбэх туһу. Ити показателлер бары көрдөрөллөр холобура бу аска проблемалаах ту, проблемата хуохту, бу норматын тутуспут туһуохту диэн. Оны бу холобура бу кабинекка именно үлэлиир лабораннар. Аха, манна лабораннар бэйэлэрэ же оҥорон таһаарбыт ити средааларын өссө бэрэбиэркэлииллэр. Ол аата бу среда анаа исследованияҕа тиийэр дылы иккитэ бэрэбиэркэлэнэр. Ол кэнтэн биирдэ эрэ ырааһын билгэтиллэн баран биирдэ дьэ уже посев оҥоһуллар. Сүрүн хос эбикки чоҕуна бу? Аха, эмиэ биир сүрүн хос улахан. Бастакы этабы манна аһарда. Манна да, манна основа үөскэтэр. Бэрэбиэркэ основата манна үөскэнэр. Алгебрайка? Ага, онтон былаана ити же буһарыллыбыт среда стерилизацияланар была. Дьэ, бу стерилизационный диэн хос бар. Раз основаҕа бэрэбиэркэ оҥоруохтаахын. Ол оҥороргор эйиэхэ бэйэтинэн бу стерилизационный хос наада һэ. Тастан киһи киирбэтэ буолуо дии. Киирбэттэр, аха. Бу моечный диэн былаана, бу хос былаана как раз ити посев оҥоһуллубут хоһуттан манна киирэр иһит хомус манна ыраастаныллар. Ол иһин манна үлэлиир лаборант эмиэ туспа. Хас биирдии хоско биирдии бэйэтэ тус-туспа үлэһиттэрдээх, бэйэтэ туспа эппиэтинэстээх дьоннор бааллар. Ол иһин балаана манна лаборатория иһигэр элбэх формуляр киирэн турар диэмдьи хас биирдии хоско эмиэ формуляр бэйэтэ киирэн турар, оҥоһуллар. Ол үлэһит бэйэтин оҥорбут үлэтин эмиэ бэрэбиэркэлэнэр. Основной акцент онно ууруллан турар. Ол кэнниттэн бу биһиэхэ заразная зона диэн бар. Бу зонаҕа бу манна үлэлиир дьоннор киирбэттэр. Барыта итинэн түннүктэр бааллар, аһардар олонун ааһар. Вот, ол иһин балаана бу манна үлэлиир дьоннор туспа биһи холоро мин инженер по качеству хоһум бу бар була ди. Ол иһин мин бу как инженер по качеству бу быт түөр сылдьабын. Мин ити түөр хатаан киирбэппин. Потому что бу зона ограниченного доступа дьоһуруктаах. Виктория Викторовна, онтон манна улуустан кэлэннэр эһиэхэ анализ туттарахтарын сөптө? Туттараллар. Биһиэхэ туттараллар, урбаанньыктар, СХПК-лар, ИП-лар кэлэн, конечно, туттараллар, потому что кинилэр биһи кинилэргэ холобура норматив ыытабыт. Холобура эн отборгун хайдах оҥоруохтааххыный? Холобура партияттан хайдах гынан отборгу? Ол иһин бардын этэн, кэрдэн, көрдөрөн, бардын телефонунан этэргэ кэпсэтэн баран ол киһи очо ылар, маркировкалыыр уонна продукциятын манна транспортнай туунан ыытар. Суобастаах диэбиккэ диэри суобастаах урбаанньыттар элбэхтэр да биһи асчыттарбытыгар. Бааллар. Этим кыдьыктыы бааллар, потому что кинилэр ити ханнык баар үчүгэйдик сааһыламмыт урбаанньык кырдьык даҕаны бэйэтин тэрилтэтин оҕо курдук төрүтэн таһаардаҕа дии. Ол иһин онтукатын дэлби ыраастыылар, хотоллор, хуйалар уонна наһаа үчүгэй сыах оҥостоллор. Кырдьык даҕаны улахан баар холодильнай установкалардаахтар, кырдьыктыы астарын хаачыстыбатын көрүнэллэр. Ити итини биһи эрэ билэбит. Эһи билэр буллахха. Биһи эрэ билэбит. Аха, биһи киирэн көрөбүт. Ол иһин биһи бу кэнники бириэмэҕэ санаатыбыт, инник урбаанньыктары нэһилиэнньэ билиэхтээх. Биһи үлэбит түмүгүн биһи кинигэми көрдөрүөхпүтүн наада диэммит бу билиҥҥи бириэмэҕэ толкуйга сылдьабыт. Хайдах гынаммыт биһи итини опознавательный знак курдук нэһилиэнньэҕэ тириэрдэбитин. Били. Били. Знак качества. Бу бу аха оннук курдук дьэ ити толкуйдаан нэһилиэнньэни кытта эмиэ кэпсэтэн урбаанньыктары кытта кэпсэтэммит биир документ это знак таһаараммыт ону хайдара гынаммыт олоххо Эһи лабораторияҕыт бэлиэтэ баар буоллаанча биһиги куттаммакка утары ээ бу ыраас тэрилтэ аһата үөлэтэ диэммит атлаһар буоллахпытчы. Да, да. Кырдьыкты. Холор биһи, потому что бэйэбит беспристрастно сыһыаннаабыт, биһи холоро мээнэ ол кэлбит эрэ киһи киниэхэ биэрэхэ диэн оннук сылбы сорукпут суох. Биһиги именно ыраас дьону бу отделяйдааммыт кычыкты бу тэрилтэҕэ хонтуруол иһинээҕи хонтуруол оҥоһуллар эбит. Оннук бириэмэ кэлэригэр уолдьаста дии. Холобура билигин предприниматель урбаанньыт элбээтэ, ас астааччы элбээтэ, аһатылааччы элбээтэ дии. Сөп, бириэмэ ирдэбилэ курдук буолар эбит. Да, оны наһаа элбээтилэр билин киһи дьикти букулар ким хайда ким бу ааһан иһэн хыджарастыы хаччара хомуйбутара киһи диэн да ким булаана бу дьикти күүһүн уоҕун бартын ууран туран үчүгэй тугу производствоны арыйбыт киһи диэн. Онтон ити ыраас чааһыгар холобура Роспотребнадзор бэрэбиэркэлиир да кинилэри СЭС бэрэбиэркэлиир да холобура тэрилтэлэри Роспотреббуус диэн лаборатория бар кини эмиэ биһиги курдук тэбистэҥҥэ биир уровеньҥа утарабыт кинилэр эмиэ биһиги курдук киирэннэр производство иһин көрөллөр но ол таһынан Роспотребнадзор диэн бар ити надзорная организация бу үлэ оҥорор тэрилтэлэртэн туспа надзорга үлэни оҥорбот специалистар олороллор кинилэр үлэ оҥоһуллуутун бэрэбиэркэлииллэр ол разница тоннаатар холобура бэрэбиэркэлиир киһи туспа үлэни оҥорор киһи туспа. Бу архыып хоһуллаана улахан эмиэ сыаналаах хос. Тоҕо диэтэгин оҥоһуллан тахсыбыт докуменнар, протоколлар, договордар, ити тоба заявкалар чисто барыта сохранить гынахта. Биһи системабыт тиһигэ линия дьэ хуруллаа дьэр. Бу архыып докуменыгар ханнык журналлар, формулярдар оҥоһуллаллар эмиэ киирэн тураллар. Оччоҕо биирдэ эрэ бэрээдэк үөскүүр. Оччо биирдэ эрэ киһи документ сүтэрбэт, оччо биирдэ эрэ киһи бу оҥоһуллубут аналиһы 2-3 сыл ааспытын кэннэ таһааран көрүөн сөп. Эмиэ суолталаах хос эбитти. Суолталаах хос, ону бу хоско буолана эппиэтинэстээх киһи баар. Кини архивы барыта эмиэ күлүүһүнэн бата хатаныллан турар. Барыта ирдэбилэ архивка үрдүк. Аха, ол иһин балаана барыта по записи киирэр, уонна по записи таххар эрэ. Архивка киирбит документ хатаан тахсыбат мээнэ. Виктория Викторовна эһи лабораториятыгар хас киһи үлэлиир уонна туох идэлээх дьонмон үлэлиир? Ити идэ туһунан эттэхэ үлэһит булар наһаа ыарахаттардаах. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу биһиги лаборатория узкая специализация тэрилтэтигэр киирэн турар. Уруккаттан да оннук этэ, ол иһин манна дьону булар наһаа эрэйдээх. Биһиэхэ билигин ветеринарная санэкспертиза кыргыттара кэлэн үлэлии дьалар, биһи лаборант стажер курдук ылан үлэлэтэ сылдьабыт. Уонна үлэһиттэрбит где-то биһи ахсыабыт. Пока аҕыс үлэһит бар. Со временем кырдык элбиибит буолуо диэн хабаҕалыыбыт. А так былаана именно лаборатория үлэтин сөбүлээн, бу үлэни билиэхпин баҕарабын диэн киһини көрдүү сатыыбыт. Бу именно холобура мээнэ ааһан иһэр киһини ылар наһаа эрэйдээх, потому что эн бэйэм бириэмэҕин, күүскүн барытын биэрэҕин бу кэлбит үлэһиккэ. И биһи баҕа санаабытынан именно эн баҕараҕын да бу үлэни эн бу диэн бэрэбиэркэлээн биидалабыт. Ол иһин ити ылбыт кыырдабыт бары ини бэрэбиэркэни ааһаннар, билигин уже постоянно үлэлээннэр иһин аккредитациябытын аһарбыта бары үчүгэй астыбыт. Эһиги олох федеральный көҥүлү ылбыт тэрилтэбиккит. Да, да. Итини аһаргытыгар эмиэ элбэх үлэни ааспыккыт буолуо У кыдьыкты ити ыарахата да аккредитацияны аһар наһаа ыарахан, наһаа улахан ити улахан лабораториялар кытта этэгили разницата суох тэбистиҥ. Требование кыра лабораториян улахан элбэх областахан улахан областака кыра диэн араарбаттар. Барыта ирдэбили үрдүк. Ол иһин итиччэ улахан ирдэбили билигин хас сыраайы биребеккэлэнэр ити ирдэбил. Ол иһин бу бүгүн ыллыбыт, онон үчүгэй барда диэн буолбата. Биһиги ол же ылбыт күммүтүттэн сразу же үлэлээн, бэлэмнэнэн, аныгыскы биребеккэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Атын куораттарга холоро бу биһи дойду тиһигэр, Россия иһигэр да маннык лабораториялар төһөн бахтар итэһэ улааллаллар? Аҕыйахтар. Аҕыйахтар? Аҕыйахтар, аха. Сүрүн туга буоллаҕына специалист суоҕа. Уонна буоллаҕына иккиһэ буоллаҕына ити улахан лаборатория все-таки элбэх баайны үлэни бэйэлэригэр тарда буолана кыра лабораторияга үлэ тиийбэт буолан тахсан сөп. Ол иһин дьоннор эмиэ инники наһаа киирэ сатаабаттар. Тем более аска наһаа элбэх улахан требование турар. Онто биһи лабораторияларбыт төһө нагрузкалаахтык нагрузкалаахтык үлэлииллэрий? Бу биһи коллегаларбыт нагрузкалар элбэх. Ол иһин биһиги арылларбытыгар кинилэр үөрбүттэрэ. Үөрбүттэрэ, потому что дигинэн холоро этага суорханы бэйэҕэ тардыы диэн буолуохтаах. Биһиги бары раска, раз эйгэҕэ дьону тардыыга үлэлиибит. Ол иһин мана конкуренция диэн понятие суох буолуохтаах. Инньэ гынаммыт биһиги холобура эти бэйэбит коллегаларбытын эмиэ кэсэтэхпинэ бары үөрэллэр. Хата этэҥҥэ биһиги бэйэбит даҕаны үлэбитин более чинчийиэхпит эһиги биир өттүн ылан биэриэххит диэн эмиэ. Дьи, оннуттан дьон туһугар буолла, дьон доруобуйатын туһугар. Барыта дьон туһугар, конечно. Манна хаччы өлөрөн диэн хуол тахы уохтаах, уна инник өйдөбүл киириэ уохтаах. Манна барыта дьону ырааска тардааһын, төһөнөн үчүгдүк тардаан, оччонон жан результатын үчүгэй диэн буолуохтаах. Бэйэ-бэйэни харыстаһыы үлэтэ барар буолла дии манна. Мин аатым Марков Туяра, мин манна стажер-лаборант. 2000 хүрбэ төрдүс сылга мен бу ветсан экспертиза диэн идэни үөрэхпин бүтэрбитим АГАТУга. Онна манна сразу же стажировкалана кэлбитим. Тугу толорону бана тугу үлэлигини? Ото лаборант үлэтэ диэн элбэх бу. Аан бастаан ол бартын анализ оҥорон иннэ сууйуоххун наада, барта ыраас буолуохтаах. Ону любой риск маннык исключить надо буоллаҕа дии. Аха, аха. Бэҕэ эмиэ ыраас буолуохтаах. Бэйэбит эмиэ ыраас олох тыҥырахпытын, баттахпытын бартын аха, да, бартын барта ыраас буолуохтаах. Онно бартын перчаткин кэтэн анализ оҥоробут. Онон иһэ наставниктар бааллар эбит тыгытыгар. Да, наставниктаахпын. Наһаа улахан опыттаах наставниктаахпын Надежда Христофоровна. Кини манна лаборант, микробиолог. Оны миигин бэлэмниир. Мин туох лаборант, микробиолог болаарыбын бэлэмнэнэ сылдьабын. Стажировкаахтаахпын. Надежда Христофоровна хас сыл үлэлээбиккиний? Төрдүн сыл. Уу, төрдүн сыл опыттаах киһиттэн онтон үөрэнэр үчүгэй буоллаа диэбит тайыха бэҕэр. Улахан чэс. Бу Надежда Христофоровна наһаа маннык үчүгэтик үөрэттэн, хайаан интерес уһуннаран киһиэхэ оны аха, оны дэлби мотивация бөҕө, дэлби аха, дэлби үөрэтэр хайыыр аха, хороҕор мөҕүллэбин буолааччы аха. Үлэҕит хастан хааланарый, уна хаска бүтэрий? Үлэбит бу тоҕустан хааланар. Аха, бэскэ дылы үлэлиибит. Бастакы, бу первая половина дня диэххэ да, барта бэлэмниибит, хайыыбыт, эбиэт кэннэ уже проба ылан баран пробабытын уже анализтыыбыт. Бүгүн холобура туох кэлэн бардай, тугу бэрэбиэркэлээтигитий? Бүгүн, аха, бүгүн балык бэрэбиэркэлээтибит, аха, элбэх балык кэллэ. Онно проба ыллыбыт, по техническому заданию бартын оҥордубут. Показателлара БГКП, Кмафан, Сальмонелла. Ата количество мезофильных, анаэробных, факультативных микроорганизмов диэн опсай аха то. Ата биллиэҕэ, үскүнэнэн биллиэхтээх. Бу эһи үлэҕит наһаа туох эппиэтинэстээх үлэ дии туйара. Наһаа олох эппиэтинэстээх. Биһиги аһыырбыт туһугар эһи үлэлиигит. Ону дьоҥҥо сэргэҕэ тугу баҕарыаҥ этэй? Ото доруобуйаҕытын көрүнүҥ, үчүгэйдик аһаан, качественный аһылыгы көрөн аһааҥ, олох туохтарын иин, сроктарын көрүҥ. Предпринимателлэргэ тугу баҕарыаҥ этэй? Предпринимателлэргэ онтон эппиэтинэстээх буолуҥ. Эппиэтинэстээх буолуҥ, туох баар процесстары үчүгэйдик хонтуруоллаан көрөн, дьону үчүгэй качественный продукциянан хаччалаан диэн. Хаччы? Бары здоровай буолуохха да? Аха, бары бары здоровай буолуохха. Сөп, Туяра махтал. Надежда Христофоровна Ехамия махтал. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабын. Спасибо большое. Виктория Викторовна, дьэ, бүгүн наһаа үчүгдүк сиһилии кэпсээтиҥ. Хайдах ара бэм уоскуйдум, били баҕа санаам туолла диэххэ да, маннык аһы-үөлү бэрэбиэркэлиир тэрилтэлэргэ бара сылдьыбыт киһи диэн санаам туолла. Онон биэриибит түмүгэр көрөөччүлэргэ баҕа санааҕын тириэрдэн кэбис. Мин сахаһын наһаа сөбүлүүбүн. Биһи сахалар астарбыт ити омук ыстанар быдан үчүгэйдэр диибин. Мин бэйэм ханаам, потому что биһи наар ыраастык аһыыбыт. Биһи этиге эти дааны ыраастык сиибит, балыкпыт ырааһа, да ынахпыт үүтэ үчүгэйэ. Ол иһин биһиги син ас өттүгэр сайдар кыахтаахпыт. Этэргэлы уонна мин элбэх предприниматели билэбин үчүгэй сыахтаахтары. Ол иһин балаана баҕа санаабын эйиэхэ тиэрдиэх баарбын көтүү улахан баһыыба кэлэн биһиэхэ көрдөбүккэ уонна үчүгэй предпринимателлэр сыахтарын баһаалыста эмиэ көрдөрөн аһаа көрдөрөн кыдьыктык биһи саха иһэригэр үчүгэй сыахтар бааллар диэн биһиэхэ ем биэрэр аһаа эбэһээт этиэхпин потому что мин киллэри этэбин ити холобур оҥорон көрдөрүөхпүн сөптө холобур оҥорон потому что биһиги урбаанньыктарбыт наһаа скромнайдар Ол иһин балаана бэйэлэрэ сүүрэн кэлэн көрдөрөхтөр. Ото реклама диэҥҥэ аччатыллар ото астарын продвигайдыатылар, ону цехтарын барахсаттар ким кэлэн көрүй. Ол иһин сырдаттаха миханаба кинилэр да үүрүөхтэр этэ. Оннук мин эмиэ ис дууһабыттан ас хаачыстыбалаах буоларын туһугар бу биэриибин бэлэмниибин. Эн эмиэ оннук үлэлии хамсыы сылдьар киһигин. Эһиги үлэҕит түмүгүнэн биһиги дьоммутун эргэбитигэр сандалыларыгар ыраас ас тиэрин туһугар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын. Онон күндү көрөөччүлэрбит чэгиэн, чэбдик уонна чэнчис буолуохха. Күн дэлэйигэр көрсүөххэ диэри.